Moin tosamen, ik bün wedder Harm un vandaag speel ik wedder LS17 op Plattdüütsch. Ja, so, ik hebb jetzt hier mien Komposthersteller dor mit Stroh befüllt. Un bi de Gelegenheit hebb ik Feld 17 dat Stroh affohren. Un do is mi dor jüst infallen, dat ik mien Futtermischer noch gor nich togangen hebb. Silage hebb ik ja in den Fermentierer. Un dat kann ik mi dor ja uthalen. Ik, dor hebb ik överhaupt noch nich an dacht. Denn kann ik mi nämlich noch Strohballen besorgen. Un denn köönt wi us denn bold Alpaka's kopen. Wat is dat denn jetzt hier? Worüm is dat Bild denn weggahn? Na, aver mal, wat dat jetzt ween is, weet ik ok nich. Wo will ik denn nu hen? Ik will na den Fermentierer hen. Ik glööv, de finn ik gor nich weer. So, dor is he. Dor mutt ik hen. Oder den Laserpointer dor. Stopp! Ja? Ach, löppt al. Hallo? Woveel hebb ik denn noch? Kumm ik hier nu gor nich an, wa? Oh, hebb ik noch satt. Hebb ik dor denn al so veel von maakt? Ik hebb dor nämlich ok al mal wat von na de BGA hen brocht. De Ladewagen is so vull, mien lüttken Claas, den ritt de gor nich. Oh, un de kann man ganz slecht rückwärts fohren. Also, ik weet woll, dissen Ladewagen, de verkoop ik. Dat deit mi echt leid. Aver ik glööv, dat hebb ik al mal androht, dat ik dat seggt hebb, dat ik de losworrn wull, ne? De lett so ganz slecht rückwärts fohren. Kann man dor irgendwie de Asse utmaken? Ik stah dor, ja, ik stah dor halve Tiet mit quer. Hier, ik krieg de doch gor nich liek in. De hett doch disse Schietasse. Kann man de nich stillleggen? Wat is dat? STG, STRG links un D, wat is dat denn? nee. Also, de Ladewagen, de warrt verköfft. Un wenn ik dor, dor kann ik mien Boss ok op den Kopp stellen. So, de löppt denn ok al mal. Dat verkoop ik un dor koop ik mi dor en Straatmann för. Mit dat Ding kann man ja nich arbeiden. Weg mit dat Deert. Dor koop ik mi doch lever en lüttjeren för. As mit dat olle Ding arbeiden to möten. Wenn ik noch mal versöök, de to kopen, ne, denn verprügelt mi, haut mi doot oder maakt sonst wat. Oh, 90.000 krieg ik dorför. Verkopen. Okay. Ladewagen. Wo sünd de Ladewagen? Ik heff bloots de to Verfügung. De kost 131.000, de is to düer. Aver de bloots 34.000 Liter. Aver wenn de jüst so 'ne Schietlenkung hett. Proberen wi ut. Ik heff dor en Schietgeföhl bi. Villicht fallt mien Chef dat ja gor nich op, dat ik de nee köfft heff. Ja. Na ja, mal sehn, wo so maakt, wenn de vull is. Oh, to wiet. Ja, geiht noch. Ik heff aver weer en swattet Bild. Aha. Irgendwie löppt hier wat mit miene Kamera nich richtig. Egal. Denn löppt de Futtermischke ok. Oh, dor sünd noch 70.000 in, ey. Ja, de leckt ok beter. So, denn kann de Futtermischke ok lopen. Denn is dat Freten för de Keih ok al gesichert. Denn kann ik de Silage eenmal inlagern. Ik glööv, Silage mutt hier rin, ne? Ja. Dat lett gahn. Also disse Fermentierer, de kann ik bloots empfehlen. Is dusendmal beter as is. Ik glööv, dor kaamt dor noch twee mehr an. Ach nee, dat wull ik ja inlagern. De Futtermischer is ja vull. Ach, ja. Ik glööv, de krieg ik mit disse Tour noch nich los. En beten is d'r in. Aver dat maakt nix, dat jaag ik di denn ok noch ut. Batsch. So. So, nu noch 6000 un poor zerquetschte. Fertig. Kiek eens, dat lett so goot an. Ja, un wenn ji weten wüllt, wo dat wiedergeiht, denn kiekt jo den nächsten Deel an. Denn gah ik mal, nehm ik an, in't Grasland, dat wi Gras meihen, genau. Oder wi gaht eerst in Stroh. Ik glööv, wi gaht eerstmal in Stroh. Den Ladewagen, den laat ik eerstmal stahn. Den bruuk ik nämlich glieks denn noch weer. So. Un ik besorg mi denn eerstmal 'ne Ballenpresse. So, ik wünsch jo wat. Bit denn. Winke.